E don happen again o. Agwara m unu agwa wee kpugharịala. Watch this video make you see how Brother Mike expose Yul Edochie. Watch this video. Before you watch am, make sure you share. Share am video. Where is Peter Obi? Where is Peter Obi? Where is Peter Obi? Where is Peter Obi? Give us Peter Obi before all of us will die in this country. Oh. Peter Obi is in my ass. I will not give you Peter Obi. Into na good for una. Una never see anything. Just like this woman rapper wey dey do advert for APC, wey dey rant him mouth, dey insult Rufai, wey dey fight for the poor masses. Yul Edochie, you no get anything to offer anymore. Your respect don go, it's gone. Ó ti lọ. Nobody value you again. Since when you start to dey promote the same people wey put so many people for prison, send them go early grave, die for bad road. And that day you lose your respect for Nigeria. It is finished. Since I was born, I never see person wey wicked reach this our president, called Tinubu. Tinubu, see the punishment wey you put Nigeria. The same people wey vote for you now, they dey shed tears, dey cry for help in the hand of hardship. The only advice and motivation, you say there is no remedy. That is, say there is no hope anymore to take things go back. You no fit leave this country the way Buhari take put am. You bring your personal interest and you call yourself billionaire of Lagos. Una too wicked. I'm sorry, with due respect, Tinubu, you be bad man. Na only wicked person wey dey thief money for government na go talk say he no miss Buhari for this hardship. Yes, Tinubu make us to miss Buhari without any fear. This man change Nigeria as if say he get the plan and the mindset before. First day for office, you put am up to yourself to promote hardship, hard time. Look the youth, every blessed day they are doing fraud, and EFCC dey arrest them every blessed day. But the main Yahoo boys, the main kidnapper wey dey for government, wey dey use biro dey thief money, na this Yul Edochie wan try defend. It shall never be well with you. I talk am before now. Trying to defend man wey drive the good wife for house go marry another woman, you go look stupid. Dino Melaye tell us say you can never try your best to defend APC, don't look stupid. You must fool yourself. My brother, believe me or not, if you are living in this country and you get the mindset say one day God go leave his throne to come help Nigeria, God will come down from heaven to come help Nigeria, my brother, forget about it. Nigeria is gone forever. One Nigeria, believe me, na scam e be. Na only the rich people na dey favour. The poor people dey poor every blessed day. The way this country dey go so, if you hear am say any of your family member go thief or e do anything, my brother, my sister, no too blame that person. Nigeria don enter journey of no return. See, money to build four flats, that is one flat now, that be times four money. E no really easy for people now sef wey dey build house, do so many things. Even Dangote sef wey we call one of the richest man in Nigeria, but Dangote prove am up to us say na him be poor man in the whole world. Few months ago, BUA Cement, that is, he use the full Nigeria to do free advert. It shall never be well with anybody, any man wey see evil, dey call am good. Wey see bad, dey call am better thing. You see day, you turn am to night. It shall never be well with all of una. That is say na normal thing for this country na for poor man to suffer, to die for hardship. See their children na common fever abroad, mosquito bite abroad. But see the common man, see the price of dollar, the price of euro in our father's land. You dey see am so? Na him na, your job is secure. All APC member, by the power of the seven heaven, I prophesy today. I'm not a pastor, but I believe say there is power in every tongue. If una complain say the hardship too much, God go separate goodness and mercy from una family. This time around, we all go speak one language, and that language stand as the language of poverty. Hey now, go buy fuel now. Go buy anything. They no go ask you say which party you dey. The only first time when the youth come outside to vote, they tell the youth say they go transmit the result from the BVAS for every polling unit. But INEC Yakubu put upon himself, make all the youth PVC look useless. And I go ask you one day. Disappointed, one day they go put you for grave. No DSS go ask you. No man go stand by you. Na only you and your Allah go stand for that place. If na good thing you do to Nigeria, it shall be well with you. If na bad thing you do, it shall be well with you. Yes, now sometimes prophesy for your enemies. One man put upon himself, turn himself to the enemy of Nigeria. Even EFCC chairman, when they arrest for fraud, they also arrest am again for fraud. Nigeria, big man with their money, they go commit different evil, oppression. You dey see am? You dey arrest Yahoo boys, say that they thief money, different things, but the same you, they still arrest you for the same crime. You see, I say even the big and the small, they pass through nemesis in the hand of the bad government. Who talk they go arrest am? DSS. DSS policeman, ask yourself this question. You come this world to suffer? Eh? Your family member come this world to suffer? Ask yourself. I leave everything for una. If na good thing una dey do to Nigeria, God bless all of una. Yul Edochie, you don fail. You be Old Testament.